itu. Era na masa-masa ini itu masih ditongi kentalin. Ketiga kok. Nah, udah gitu kok. Jatuh cinta dan tahu tuh. Marbola meta marbola. Marbola hitam. Halo. Marbola meta. Dakto ni marbola, dakto lang foto bang marbola bang. Marbola ita. Marbola. Oh. May marbola na. Tataw. Aroma betul. Lagu, di lagi lagu. Look lagi itu sih. Ini dah. Betul kalau lagi. Lalu jauh sepelian. Sini puning mengarut pak. Balik, terpe. Betul ini Tak kumeke. Ayo tu sudah yo. Beta, masuk. Ada bang. Kau boleh di lebih. Boleh kuzi. Kata. Auma. Kau dulu dia sudah dulu. Kau balik nana jo, turjo aja ini macam ngomong senau. Kata. Olo. Ada apa? Minuman ada mah. Jelas saja dah pun san Indomaret do manen san Alpawi dia mah. Setia kita ho, kata pun. Ngomong senau tu. Olo mah. Enong balo. Benson. Sakit. Pepe. Oh, mah. Bila hani. Tunggu tu menawar dia. Tiap hari mengkudai tu kali jom. Oma. Ayah sih. Molo minuman ini Coca-Cola do mang na sipirite oma. Sipirite, ada pun. Olo mah sipirite ate. Pepe. Inang anak bertukar-tukar. Oma. Molo sama don sipirite mang na Coca-Cola ama torok kuma. Nah dia tahu ada pemasak si rumah. Olo. Oh. Sikol nak iko. Sekolah Roma. Basikola. Sekolah. Tuh ini mak, ini putih saya dari sekolah. Dari 10. Oleh lalu nak putih 10. Kau tahu yang paling konjak kan kamu sedia. Putih 100. Bau nama apa kau di sekolah mulai? Bapak tu malah jodoh. Oma. Ayah hanam sih. Minum kaleng ko main na minum botol oma. Dia tahu mengurus yang sini pusat. Boy minum kaleng kan. Oh lo. Sipirite. Oh lo. Kamu sudah kok. Kita baru dah tahu ngawal tahu sirat di kau. Pak Pitu nanyon. Tedel dong yang Pak Pitu. Ako ba ito ma? Si dua jambar. Alang na bawa, alang na borbe. Sino dyan ba daw? Oh lo. Pagod na lagi gambari. Nagaro cumu. Tiaro sidam. Udul dia usap ko, supasak ko. Udul dia siya sidam. Gawin pala mo gari, makananak kining latihan. Silaw. Ano mo? Desi pa naman kacak ko. Nangga pala, kinek ni sibilis ako pinalak ko. Play kinek ni pisawat. Sambay lang. Oma. Ayah. Minuman na ding ito main na sa diki oma. Asal na sinuman. Asal na sinuman. Okay, yaw to ka pagbibi sudah yun. Oh, ito niya ho. Olo ma. Oh no nego kayo daw ma. Tak mana ni? Olo. Kar, kamu usau? Nading ito kan? Oh, lama. Olo. Jay, ano suku-suku ko to baru?
Ya si para tinang ko. Ano ba? Alo, ang balik mo. Dok mabawa, dak pala mailang ko. Dak pala pa buwa. Ya lu si bapak mailay ba? Dok, may salik mo. Tay, ako ba buat tay? Nabangoy mo. Terpe! Oo ma. Aduh, si Bajang, salik mo. Ito si Ed. Ama, oh, ibang pegot to. Sorry lang. Ay, lagi to, Mami. Ay, ito Nadaga din na hera na masa-masay. Natutong. Natutong Amo yun. na. Nga wala ko na kumangin ito. Ibang pay lang mo, Ilo ma. Amang mo, tutuloy yaw ko karong bibi. Oma, mulodang ada manon na dingin ha, matorak ko. Nandiyan kita huwasan na sino mo. Lago mo sa wama. Terus manis tumek na kopi, Oma. Nandiyan kita huwak. Olo, ma. Yang mo na, nagpulot ko yung siya ko. Yaw ko karong bibi, ho. Bama dolo horbo ma. Tang sebang berga ni horboy ko, ngomong horboy. Dito ah nama. Dok bibi, ibe dua. Bama dolo belajar sobat ka. Apa lagi? Ay, dari keluarga, ho. Saya marga ko ma. Aku bodoh. Bama ni dia baba. Dia bodoh, ini dia bapak nak. Betul ko mahalan. Iya, madamang. Bapak aku belum mati loh. Di tangan dokter hewan. Ayaw ko kumalang. Amangmu hidup belang. Sabar mo. Berarti may kape-kape doon to. Bodoh udah malu. Jauh kita semua ko. Kumaga ka na maikan may kape-kape ho kan? Olo. May kape-kape. Ay, liling mo lang si Baliwan. Siya na. Oma, mulodang ada manon tes manis mang nang kopi ama, Oma. Ay, nasi terhoro, pe. Tahu mau na berpikir-pikir, Oma. Amang mo, sila na mga anak mo. Tadam ko, walupito, Pak. Nang marmi ang pangilo ito. Awak itu mah. Ngadi ko chapter 2. Saya berdua ni. Saya si walupito. Iyo, Pak Bidu. Cuma lah masih si kejamper mau. Aku mau tak sambil. Aw, Pak Bidu, ayo, Pak Bidu. Halo ayo. Aw, ma. Punya sapu apa? Sapu. Olo, ma. Sapu ada, ma. Sapu lilin, nang sapu hijau, ma. Aduh, ya kita mau, kok mati mau. Mulai putas, racun cyanida, rumah manggil tembak mati, ma. Lah, kata bisa tuh aku jaga. Lah. Dok, tu si perpe, ma. Ada pelana. Berboleh kami situ. Ore, marbola museng. Oma balik. Aka, nayo cerita lagi. Itu ang pagkamama. Sa tungo lang mo, sa tusong na